Seterusnya muka surat 240, perkara yang ke-16, fitnah Dajjal. Fitnah ni bukan fitnah macam orang fitnah mu curi selipar aku, bukan fitnah begitu. Fitnah ni maknanya ujian Dajjal, the trials of Dajjal, ujian-ujian yang akan dilaksanakan oleh Dajjal kepada manusia. Tuan-tuan sekalian, fitnah Dajjal adalah fitnah terbesar dan yang paling berat pernah diberikan kepada manusia. Ini kerana Allah Ta'ala akan berikan kepada Dajjal khawariqud Dajjal, perkara-perkara luar biasa yang akan membingungkan akal fikiran manusia. Apa contoh-contohnya? Disebutkan dalam kitab ni secara umum. Saya uraikan sedikit berdasarkan hadis-hadis. Pertama, Nabi sebut Dajjal ni dia memiliki syurga dan neraka. Bayangkanlah, dia ada syurga dan neraka. Kata Huzaifah Al-Yamani, Ad-Dajjalu a'waru ainil yusra, jufalu syari ma'hu jannatun wa narun, fanaruhu jannatun wa jannatuhu narun. Dajjal itu buta sebelah mata kirinya, rambutnya kerinting, dan dia memiliki syurga dan neraka. Maka nerakanya adalah syurga dan syurganya adalah neraka. Bayangkanlah. Yang kedua, Nabi sebut Dajjal ini dia memiliki sungai dan gunung. Sungai, air lah sebagai simbolik air, dan gunungnya pula bukan gunung biasa-biasa macam gunung tahan, gunung roti. Wow, bagi kita wow, amazing ah. Cuma kita tak ada sangat sekarang sebab roti banyak lagi. Pergi ke kedai ada roti. Bayangkanlah roti tak ada. Hadis daripada Uqbah bin Amir, la ana a'lamu bima ma'ad dajjali minhu ma'ahu nahrani yajriyani ahaduhuma ra'yul aini ma abyadu wal akharu ra'yul aini naru ta'ajjaju. Sesungguhnya aku lebih tahu daripada Dajjal tentang apa yang dibawa sendiri oleh Dajjal. Dajjal membawa bersamanya dua sungai. Salah satunya dilihat oleh mata kita seperti air yang putih bersih, dan satu sungai lagi seperti api yang menyala-nyala. Kemudian kata Nabi lagi, fa amma adrakna ahadun falyatin nahrul ladzi yarahu naran wal yu'mid thumma la yutati'u ra'sahu fayashrabu minhu fa innahu ma'un baridun. Maka hendaklah kita pergi ke arah sungai yang dilihat seperti api. Pejamkanlah mata, tenggelamkanlah kepala, kemudian minumlah darinya, kerana sesungguhnya itulah air yang dingin, kata Nabi. Hadis dalam Sahih Muslim. Pening dah kepala sikit tak? Dajjal akan datang, dia akan offer kepada kita dua sungai. Satu sungai keluar api, satu sungai nampak air comel. Nabi pesan, kalau tiba ketika itu, mu jangan minum air sungai hok molek itu, mu pergi ke api. Siapa dia berani? Siapa dia berani pergi? Sebab kata Nabi, fa innahu ma'un baridun, itulah sebenar-benarnya air yang sejuk dan dingin, kata Nabi. Kalau takdir umur kita panjang, datang Dajjal ke Kuantan, dia jadikan sungai Kuantan tu lawa. Sungai selagi itu sebelah jembatan tu sungai ada api. Tuan-tuan pula teringat pernah masa muda pernah dengar kuliah duha. Dalam kitab sebut Nabi pesanlah yang api itulah air betul. Kita pun banyak jambatan Tanjung Lumpur ceramah pada orang. Tuan-tuan, jangan usik air depan fikir ni tipu, ni hak betul. Hak belakang sama Pelda ni hak betul. Orang akan kata kita apa ketika itu? Gila dah orang tua ni, gila. Api menyala-nyala. Fitnah. Ujian dia begitu kuat sekali.
Hadis lain daripada Junadah bin Abi Umayyah, yang dalam kitab tak ada matan. Wa innahu ma'ahu jannatun wa narun wa nahrun wa ma'un wa jabalu hubzin wa inna jabnatuhu narun wa naruhu jannatun. Sesungguhnya bersama dengan Dajjal ada surga dan neraka, sungai dan air serta gunung roti. Sesungguhnya surganya Dajjal adalah neraka dan nerakanya Dajjal adalah surga. Hadis riwayat Imam Ahmad. Selain itu, berdasarkan hadis-hadis yang sahih juga, Dajjal ni dia ada beberapa magic, sakti dia yang lain. Apakah contohnya? Kata sebagian ulama, selain daripada ada sungai, ada gunung roti, yang ketiga kata ulama, Dajjal ni dia boleh perintahkan langit untuk turunkan hujan. Dajjal. Yang keempat, dia boleh memerintahkan bumi tumbuhkan pokok-pokok. Yang kelima, dia boleh melentas bumi ni dari satu tempat ke tempat lain dengan kecepatan yang sangat luar biasa. Timbul pertanyaan, apakah hal Dajjal ni turunkan hujan, boleh tumbuhkan pokok, apa halnya? Sebabnya tuan-tuan, dalam hadis daripada Abu Umamah Al-Bahili radhiyallahu anhu, Nabi pernah cerita 3 tahun sebelum Dajjal keluar, kita akan menempuh kesengsaraan yang luar biasa. Luar biasa sekali sengsara hidup kita ini. Kata Abu Umamah Al-Bahili, Nabi pernah cerita tentang Dajjal dan Nabi suruh berhati-hati. Dan di akhir ceramahnya Nabi sebut, wa inna qabla khurujid dajjali 3 sanawatin shidadin yusibun nasa fiha jau'un syadidun ya'murullahu as-samaa'a fis sanatil ula an tahbisa sulusa matriha wa ya'murul arda an tahbisa sulusa nabatiha. Sesungguhnya sebelum munculnya Dajjal berlaku kesengsaraan selama 3 tahun. Manusia akan mengalami krisis kebuluran yang paling teruk sekali, kata Nabi. Allah akan perintahkan kepada langit pada tahun yang pertama supaya kurangkan kadar hujan sebanyak 1/3 dan menyuruh bumi supaya kurangkan hasilnya sebanyak 1/3. Thumma ya'muru as-samaa'a fis sanati tsaniyati fatahbisa sulusai matriha wa ya'muru al-arda fatahbisa sulusai nabatiha. Kemudian Allah perintahkan langit pada tahun kedua untuk kurangkan kadar hujan sebanyak 2/3 dan bumi diperintahkan supaya kurangkan hasilnya sebanyak 2/3. Thumma ya'muru as-samaa'a fis sanati tsalitsati fatahbisa matriha kullahu fala tuqtaru qatratan wa ya'muru al-arda fatahbisa nabatiha kullahu fala tunbitu khadra fala tabqa zata zilfin illa halakat illa ma syaa Allah. Kemudian Allah akan perintahkan langit pada tahun ketiga supaya tidak turunkan hujan langsung. Maka tiadalah hujan, tuqtaru qatratan, walau setitik pun tak ada hujan lagi dah. Dan bumi diperintahkan supaya tidak keluarkan hasil langsung, maka tidak akan ada tumbuhan yang akan tumbuh, tidak ada haiwan yang akan hidup, melainkan hanya beberapa ekor sahaja yang dikendaki oleh Allah. Hadis dalam Sunan Ibnu Majah, Sahih Khuzaimah dan juga Mustadrak Al-Hakim. Dalam bahasa mudah, seluruh dunia ketika kedatangan Dajjal, kita akan kembali ke zaman batu. Bahasa mudahnya, kita akan kembali ke zaman batu. Sebab itulah tuan-tuan puan-puan sekalian, kita mulai hari ini dah sampai masanya kita mendidik anak-anak cucu kita survival skill. Dah kena ajar dah. Saya ingat anak cucu kita, termasuk kita lah, campur tengah hutan mati berdiri kita ni, tak reti hidup langsung. Survival skill tak ada. Nak ngidup api tak pandai kita ni, tak pandai dah. Orang tua-tua dulu boleh, mereka ada ilmu ikhtiar hidup, pandai nak cari makan, duduk dalam hutan hidup dia, pandai dia kenal.
Kita kalau duduk hutan saya ingat mati makan pun ya, habis buah racun, habis makan belaka. Itu tak kena. Asal daun mamoh, mati begitu ya. Kena ajar lah. Dah sampai masanya. Boleh makan pasport ni, makan delivery pemalas belaka ni, bukan tak nak bantu perniagaan orang, tidak. Seminggu sekali kena ajar hidup susah sikit. Duduk tengah hutan, bagi dia pisau satu. Pandailah orang mencari macam mana nak hidup. Bagi dia setengah hari, boleh keluar ataupun tidak. Mati begitu anak kita. Sebab itulah di barat sekarang ini, kalau tuan-tuan rajin tonton Discovery Channel, National Geography, dia ada rancangan survival ini. Bahkan ada satu kelompok di barat sekarang ini, dia panggil sebagai preppers, the doomsday preppers. Orang yang buat preparation untuk kiamat. Ada sirinya, dah 5 musim dah sekarang. Dia buat dokumentari. Memang ada kelompok-kelompok di Amerika khususnya, family dia buat persiapan untuk menghadapi kedatangan Antichrist ataupun Dajjal ni. Dia buat persiapan. Rumah kita tuan-tuan, Telaga Borem tak ada. Dah goneng. Perigi pun tak ada. Confident sangat ada air sokmo. Esok Dajjal datang, apa pun tak ada dah. Perbadanan Air Negeri Pahang pun entah mana-mana duduk masa itu. Empangan Kobat entah ada tidak. Mana cari air? Nak beli air mineral, kedai mana jual? Pahit tak ada. Pahit ada, air tak ada. Macam mana gaya? Masa itu Dajjal, dia buat Dajjal. Itu orang panggil Dajjal, buat Dajjal. Mari, saya bawa air. Mari. Di pekarangan Masjid Sultan Ahmad. Mari. Saya bawa air. Cuma minta sign satu surat, kata Tuhan bengong. Itu aja. Saya yang paling betul. Setuju? Anak cucu seminggu tak ada air. Sign je lah. Habis keturunan kita belaka. Ini fitnah Dajjal. Baik tu tuan-tuan, balik ni boleh lah. Ni bukan nak kempen company pula orang buat perigi. Buatlah perigi di rumah. Jangan pakai motor, pakai enjin, pakai elektrik. Tak payah, pakai pump je. Pump tangan tu, kukrak. Ada orang tapak rumah dia molek, kadang panggil orang buat boring, jernih air, bersih. Tu rezeki masing-masing lah, tengok tempat. Ada orang terpaksa ada filter, air tu keruh sikit. Tapi yang penting kena buat. Kita pula Kuantan, tak tunggu Dajjal pun kerak ke tak ada air, baiklah buat je lah kat rumah. Takkan saya tak ada air, kau kena pasang tangki luar, orang datang mandi masjid ni, datang mandi. Yelah sekarang ni boleh simpan air. Kalau akan datang time setitik hujan pun tak ada, kata Nabi. Empangan kita bila bawah parah, dia akan tutup enjin, tak ada air lah. Buatlah persiapan. Sebab itu Albert Einstein, dia pernah diwawancara Alfred Werner tahun 49. Orang cerdik. I know not with what weapons World War III will be fought. Saya tak tahu Perang Dunia Ketiga kita akan perang pakai senjata apa. Tapi World War IV, Perang Dunia Keempat, will be fought with sticks and stones. Kita akan lawan dengan kayu dan batu. Kata dia, kita akan balik seperti zaman purba, zaman batu. Louis Lord Mountbatten, dia ni sepupu Ratu Elizabeth II. Dia pernah jadi wakil kerajaan Britain di beberapa negara di Asia Tenggara. If the Third World War is fought with nuclear weapons, kalaulah Perang Dunia Ketiga kita berlawan dengan senjata nuklear, Perang Dunia Keempat will be fought with bows and arrows. Kita akan lawan dengan anak panah, dengan lembing, dengan itu saja. Ketika diorang beritahu pendapat-pendapat begini, kita sengih lah. Gila dah buat-buat ni. Tapi bila melihat situasi sekarang, sebagaimana digambarkan, peperangan akan datang, dia gunakan EMP, electromagnetic pulse. Macam sekarang ni kalau tentera, dia akan camouflage dia punya peralatan, kereta kebal, uniform, gunakan camouflage internet, komputer, jalur-jalurnya. Kan dulu kalau askar,
baju dress nombor berapa yang masuk operasi tu, kamuflajnya gambar daun, bunga. Sebab dulu kita nak kelirukan musuh pakai daun. Sebab orang pakai sprong kan, teropong nak menengok musuh. Akan datang, sekarang ni orang pakai satelit. Jadi dia nak kamuflaj kan, nak tipu musuh, dia kena pakai pakaian yang macam digital punya tu. Tapi akan datang EMP, electromagnetic pulse, dia akan matikan semua persenjataan yang berasaskan komputer. Mati semua. Jadi dunia akan jadi huru-hara, peperangan tak pakai senjata lagi, pakai tulang 4 kerat saja. Yalah, sekarang tak berlaku tu, kita sengih saja. Akan datang guna gaya anak cucu kita. Jadi dalam keadaan-keadaan beginilah Dajjal akan muncul dan menawarkan kepada kita macam-macam perkara. Contoh Dajjal ni esok datang macam dalam bentuk apa, menyelamatkan orang lah. Akulah penyelamat. Itu Dajjal Al-Masih, Dajjal yang kononnya nak menyelamat. Bila dia datang, apa dia akan buat? Kalau muka surat 241 tu ada disebutkan dalam hadis panjang daripada Nawas bin Sam'an. Para sahabat tanya kepada Nabi, berapa lama Dajjal duduk di bumi? Nabi jawab, 40 yauman, yaumun ka sanatin, wa yaumun ka syahrin, wa yaumun ka jum'atin, wa sairu ayamihi ka ayamikum. Nabi jawab, Dajjal akan duduk selama 40 hari. Tapi sehari seperti setahun, yang sehari lagi seperti sebulan, dan yang sehari lagi seperti satu Jumaat, dan hari-hari lain sama kiraan hari kamu. Pening pula kita nak mengiranya. Kata Dr. Umar Sulaiman Al-Ashqar dalam kitabnya Al-Yawmul Akhir Al-Qiyamatus Sughra, disebutkan hari tatkala Dajjal muncul, hari itu akan terasa begitu panjang sekali, sampai kita rasa macam setahun atau sebulan atau seminggu. Dan ini bukanlah secara majazi, bukan secara simbolik, tapi hakiki. Rasa panjang sangat. Dan ada juga orang keluarkan teori, dia panggil 2 fasa Dajjal. Dia panggil Dajjal akhir zaman chapter 1. Kemudian berlaku Dukhan, keluar asap. Kemudian Dajjal akhir zaman, final chapter. Ada pula yang buat begitu. Dia kalau Dajjal akhir zaman chapter pertama, teori 40 hari Dajjal dalam 4 dimensi masa. Yang ni saya share dengan tuan-tuan, dalam buku tak ada. Sebab kita nak memahamkan, Nabi sebut sehari seperti setahun, sehari lagi sebulan, sebulan lagi macam satu Jumaat. Balance-nya sama kiraan hari yang kamu. Jadi ada orang buat kajian, tapi ini semua idea, the spark of idea sajalah, tidak mesti begitu. Hari pertama Dajjal datang, kita akan rasa macam setahun. Hari yang kedua, kita rasa hari itu macam sebulan. Hari yang ketiga, kita rasa macam seminggu. Dan 37 hari yang balance, sama macam kiraan hari kita. Itu kata sebagian ulama'.